Thaina mamangaida leibak amada yamna lairabi lukhrabi mama masa makhoi ani tamak lejarami. Lukhrabi mamadu langnairaga imungdu punabo hotnai. Masanupidudi lai yekpasi aduki matik pamjarami. Ayamba matamda mama masadu marai yetnai khatnaraga adum leirami. Masanupina lai yekpadu lukhrabi mama adunadi matam manghanbani haina matam pumnamakta masanupibu chaibi. Aduga masanupi adunasu mamagi langnaibagi tareng makoldu yamna taninglamde. Magi lai yekpada ayet papi haina khalami. Nongma lukhrabi aduna langnairaga leiringai matamda masanupidusu lai yeklaga leirammi. Tanjaduda mamana masabu kaurei. Imagi bema, ho imagi bema, nangbu kaidoribage. Aina langnairibase mateng khasiktang palu laune. Masanupina khummi. Hoi ima lae. Laise yekpu loigedore. Masilo shilamlaga laklage. Matamduda mamadu yamna sauna masanupigi manakta lakledo. Aduga masanupida saiba ngangba horaklammi. Nate, aina nangonda masiguma thabakse matam anghanba thabakse tawruno haibasi kairak hana haikraba natro. Karishu kanaba thabaksu natabasida matam anghalaga adum lairibadubo karigino. Aina imungse puba ngamnanaba nonganbadagi numit taba phawba wana honaribase karisu nungaitaba poktabaro nangbo. Karishu kanadabasida matam anghangadabagi saruk aina sel tanaba honaribase nangsu mateng pangsilaklabadi kayam phani. Masanupidu tapna khummi. Ima, aina yekliba laise aikhoigi khulgi lawam sabu mamado mana yekpiyo selpi ni haibadagi aisu imagi mateng kharada pangba ngamnaba yekjaribane. Mamaduna amuk makha taraklammi. Nate, nangna layi aga yongena yolabada ina khunbagi imung amani mangai. Leibaksida ina khunba imung kayam leredana kana na kayam kuina nangi laisingdo laigedoribano. Masina imungse pubu ngamladro. Langnai haibasidi leibak miyam pumnamak lairaba ina khunba thida phirol sijinagadoribani. Leinagadoribani. Aduna sel phangdoribani. Thabaksida mai onsinsiko. Yamna thuna nangi layakpado loshilo. Aduga aigi thabaksida mateng panglo law. Asumna mama masadu nungti numit khudingi marai tawnaba khanaba chainaba irang adum thoklammi. Masigi matung nongmadi lukhrabidu sauba henmankhibadagi masanupigi layakpada sijinaba khuchu khulaisingdu loinamak thudeklammi. Aduga madu langthokhi. Asumna mama aduna masanupigi thawaidagi hena luna khanjariba khulaisingdu amang ata thokhanbaduda masanupidu makhoigi hingkol matonda hauriba hainau pambi amagi makhongda phamlammi. Aduga mahak kaplaga leirami. Asumna lukhrabi masaduna kaplaga leiringe matamsida leibaktugi maharanidu sagol gari amakhak tonglaga mahaki manai masal kharaga loinana lukhrabi mama masadugi thongaldu lalaga laklammi. Makhoigi thongaldu yorokpa matamda nupi amakhakna thamoi sokna kapagi khonjel taraklammi. Khonjel du taruba matamda maharani na hairaklammi. Ngaikho amukta khangkho tariba khonjel se kanano karigidamak kaplibano yenusi. Asi hairaga maharani du magi manai singduga loinana tariba khonjel dugi khongul liraklammi. Asum yelakpa matamda ure ingkhol dugi matolda hauriba hainau pambi dugi makhongda phamlaga mamaidu khuda upsilaga kaplibi leisabi masadu ure. Madu uba matamda maharani du leisabi dugi manakta sangsilli. Wa hangge torpa matamda ikhang khanghaudana lukhrabi du chentoraklammi. Aduga yamna pakhatpa aphing aphai amagi maongda hairei. Haima sana konungi leima sijenidana onthokna thajadana lairabi ima isagi yumsida itha thajadana lengthok pirakpabu kari leibibage. Maharani na khummi. Ai leibaksigi akoibagi phibamse yengsilubani. Asum lakpada nakhoigi thongal mapada nupi ama kapagi khonjal tabasida kari tobo yaurabage hangba lakpani. Wafamdu tabada lukhrabi-duna amuk wa melaga khumlaklammi. Oh, nanay ayhaki isanupini. Wafam sibu karam harisige. Nanay aygi isanupise hotnaba yamna kanba langnayba yamna pamjabani. Ima isana langnayraga mado kaithelda yolaga ima isa hingjaribani. Mahakna imungsigi wajabadagi ahing nungthil tumba chaba khangdana langnaibado aina masa sokani narakani khanbadagi potha hannabagi damak haibani.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯃꯟꯗꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯔ ꯆꯩ ꯊꯥꯡꯉꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯒꯤ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯗ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥꯖꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯍꯦ ꯑꯄꯪꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯄꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯀꯟꯕꯤ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯖꯒꯦ ꯏꯇꯥꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯝꯖꯔꯒꯦ ꯂꯪ ꯅꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯂꯪ ꯅꯥꯏꯅꯕ ꯃꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯪ ꯅꯥꯏꯕ ꯌꯥꯅꯤꯗꯣ ꯏꯇꯥꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯪ ꯅꯥꯏꯐꯝ ꯀꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯥꯏꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯗꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯤꯟꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯣꯜꯂꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯌꯨꯝꯂꯩ ꯀꯩꯔꯩꯁꯤꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯐꯝꯗꯗꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯌꯥꯅꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯋꯥ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ 이마기 비마 năng 이마기 다막 까리슈 칼루누 이마 이탄탈레 호라니 할바기 다막 이사나 까리기 와리바노 이마나 뿜나막 파나바시니 이마 아할 오이바수 나트리 레이마 시제나 아숙 파제나 눅시나 하이바시다 까리기 칸자나리바노 앙아우비시디 asumna toksinaraga masanupibu konsilli asumna lukhabi masanupidu maharani galoinana mamabu kainaya thangpiramlaga sana konungda laklammi konung hek yorokpagadi maharani na lukhabi ki masanupidu langnaina ba lairiba ka ahumdu yanghallammi aduga haire ibema ngasigidi waramlani potharo hayengdagi nangna ngamli makhai thuna losinaba hotnaro asumna haramlabagi matung maharani su chatkhre Maharani du chatkharbagi matungda ka singduda leiriba langnainanaba masak mathum singdu uba matamda mathwai waba yamna pakhatpa helaklammi tasengna hairabada lukhabigi masanapidu de langnaibasi matau karamna naigani haiba khanglamde sumnatagi mamagi thabakta mateng pangba khakni ahing supatuma mahak mitkup ama phawba pothaba tawda leiriba tareng amadi langnaibada sangba pochak singduda adumak yenglaga leirammi asumna hingdumasu hawkhre nongalaba matungda maharani du lukhabi ki masanupiduna leiriba kaduda laklammi matamduda lukhabi masadu ki maithongda awabagi mami tabaga loinana ahing tumdabagi sokthana leirambadu uba matamda maharani na amuk hairaklammi ibema kari tawre nasangamdabaro nangi nungaitabado awat apapum namakto aingonda hayo karishu koiganu lukhabi masanupiduna khummi Imai bema nanaigi awat panungai taba karisu leite aigi yum amadi imabo ningsing badagi ahing tumda badagi haksang se khara chok thabani ai thabak sing se thuna loisina ba horajage maharani na amok makhata na haire o ai bhap tare phare phare karisu nungai taba khalunuko isa sidi nungai ne dum leitho nayum ni khallo asi hairam laga maharani du chatkhre Maharani du chatkharbagi matungda lukhabi masadu kari tawgani haiba khanglamde Maharani gi mafamda asengba pomba haiduklasira karigumba asengba se haidukpa taragadi lukhabi mamadu oidaba ngangbagi damak Maharani na kari serak piba asi khallaga lukhabi masadu makhut mamaidu khumjillammi aduga mahak kaplaga leirami asumna mahakna kaplaga leiringi matamsida miyoi khara changlakpagi makhol khongthanggi makhol taraklammi Makholu tawada lukhabi masadu kaduda changlaklibodu kana kanano haina yengkhatlammi maduda ure ahal oirabi hanubi ahum khak kaduda tapna changlaklibodo madu uba matamda lukhabi masaduna
ahal oirabi hanubi ahumduda hangi. Ahal oirabi imagumlabi nakhoibu kanano kadaidagi karigidamak lakpano. Ahal oirabi hanubi ahumdugi manungdagi amana kumlae. Aikhoi kanano kadaidagi lakpano haiba khangbagi kanaba leite. Aikhoi nangi mateng pangba laklibane. Nang lang naibagi thabakse hainadi pamde haibase aikhoi khangi. Ahal duna adumna harakpaduda Lukhrabi masadu yamna haraujairammi. Hanubiduna amuk makhatana hairei. Aikhoina nangi thabaksingse mateng pangu hairabadi nangsu aikhoina haiba wafam amakhak soidanamak yagadabani. Lukhrabi masana khumme kari wafam oibirabano. Hanubi amana amuk hairaklammi. Asuk ahal oiraba yengbada akiba phanglaba aikhoibu wafamse nangna yarakpa haunadeda. Lukhrabi masaduna amuk hairei. Ai soidanamak yazage. Aigi asuk chauba mateng amakhak pangbigani bu hairagadi karigi aine nakhoina haibado yaroidoribano. Wafamdo karino haibiyu. Hanubi amana amuk hairei. Nanga Rajkumarga nakhoini luhongba numitta aikhoi ahumbu athoiba mithunglen oina chepau tobiyu. Konungi miyam amadi lebak miyam mamangda aikhoibu nanga naknaba mari matani. Nangi naneni haina sak takadabani. Hanubidugi wafamdu tabada Lukhrabi masadugi maithongda taramba awaba wakhal saramba matha pumnamak loinamak mangkhre. Maithongda momon minok amaga loinena hairei. Adugidamak oire. Aihak ine ahumbu aigi amadi Rajkumargi luhongba numitta soidanamak kaujage. Aduga aigi khwaidagi maru oiba misakni hainasu sak taksage. Ine ahumgi apaba khudingmak loinamak pangthuksage. Hanubi amana amuk hairei. Karigumba Rajkumarna asuk masak thiba asuk ahal oiraba lairaba phijet phigai setpa aikhoibu miyam mamangda sakta ya haiduna luhongbasi ngamloi luhongba tokani haireklabadi karam tawni. Lukhrabi masaduna amuk makhatana khummi. Karigumba Rajkumarna wafam sigidamak luhongba tokani hairabadi aisu haraungna luhongbado tokani. Aigi siraba matamda aigidamak asuk chauna mateng tobikhiba aigi pulsibu anauba mapok ama pokpiribana khoibu kauthuklaga ai kaidonungda aigi nungaiba afabakak thiroi. Masidagidi ahal ahumdu Lukhrabi masadugi pukchel khangle. Yamna haraujarami. Asumna ahal ahum amadi Lukhrabi masadu makhoi mari sangduna ka ahumduda leiriba lang nainanaba singdu lang naiba haurammi. Asumna numittu makhoi mari sangduna ahing tumdaba makhai lang singdu nairammi. Nong hek nganbagadi ahal ahumdu mangkhirammi. Maharanidu Lukhrabi masanupina leiriba lang naifam kaduda laklammi. Aduga thabak singdu yengsillammi. Ahing amada aduk yamba lang nairambaduda Maharanidu pungmak hek ngakre maramaduna hairaklammi. Matau karamna nangna thandana asuk yamba lang singsidi ahing amada tauriba. Lukhrabi masana khummi. Ima ibemagi lang nainanaba masaksing amadi taring singse asuki matik nungaikre. Mitrangi matawgum thuna yangna losinba ngammi. Asuk phaba lang nainanabagi masaksingse nanaidi mamangda amukta thengnaraktri. Lukhrabi masaduna adumna oidaba ngangbaduda mathamoidadi nungaijaramde. Aduba mahak matang matam sadabana oidaba ngangba tarammi. Asumna Maharanina amuk makha taraklammi. Phare adudi nahak ngaihak amuk potharo. Aduga nathaudo amuk tawro. Awat apa lairabasu haruko. Asumna haramlabagi matung Maharanidu chatkre. Maharanidu hek chatkibagadi ahal ahumdu amuk thoraklammi. Aduga hanagum amuk thabaktu makha chatharammi. Langdu naina hanubi amana hairei. Aidine luhongba numitta angangba machugi mugagi phajaraba phijol setkani. Amana amuk hairei. Aidi asangba machugi setkani. Amana amuk hairei. Aisu hangama pal machugi phajaraba phijol setkadawribani. Asi hainaraga ahal ahumdu Rajkumar amadi Lukhrabi masa anigi luhongbadu sana konungda yawba phanglani khaluba matamda yamna haraujarammi. Asumna ahal ahumduna mateng pangbibadagi sayol amagi manungda ka ahumduda leiriba lasing pumnamak loinamak langnaiba loirammi. Hariba matamsida Maharanidu Lukhrabi masaduna tawribadu awat apa yang sinba laklammi. Kaadu sanglakpa matamdadi
Langsingdu loinamak naiba loirambaduda Maharanidu yamna ngaklammi aduga amuk hairaklammi. Asuk yamba langsingsibo nahakna tomtana atenba matamsigi manungda asuk thuna loisinba. Punsida asuk phajaba langsu amukta khak thenaraktri. Nangumbi honaba kanbi nathawna leibina leibaksigi tungi Maharani oihodana kanana oini. Hayengmak nangi ima kauraga luhongbagi wafamdo loisinaraga thunamak hongnaba torsi. Asumna sana konungdagi sagol gari tharaga Lukhrabidu laurure. Lukhrabi mamadu konung hek yorukpagadi mahaki masanupina ka amada pusilammi. Aduga ahal ahum aduna magi mateng pangbiramba amadi luhongba yaunanaba hairamba wafamsingdusu kanasu tahanda tuminna mamada tamlammi. Wafamsingdu tarabagi matungda Lukhrabidu yamna hainadaba tobimal khangdaba asauram pambagi maongda masanupida amuk hairaklammi. Nate leibak amagi Rajkumargi luhongbada kanano karino mafam maraksu khangdaba laida sudatnabi phijet phigai setpi masak thibi ahal singdubu karamna athoiba mithunglen oina bardon togodoribano nangbo ngaurabro. Masanupiduna amuk makhatar adubo ima aidi makhoida soidanamak luhongbado bardon torukani haina wasakre. Aigi siraba kanda kana laitraba matamdasu makhoi ahumna aigi iteng pangbirambane. Asumna mama masa anidu wari sanaringai matamda Maharanidu laklammi. Maharani changlakpa uba matamda Lukhrabidu wa thaidoklammi. Harau nungaiba taramna okpagi minok noksinaraga hairaklammi. Leimasija nungaibiridana. Maharanidu noklaga khummi. Nungaijari. Isa anigi luhongnabagidamak siam saba haurasi. Kainagi imungi maikaidagidi kana sepok pibigadabano. Mi masing paba horasi. Asumna hairaga Maharani na harau tayamba nungsiba utlammi. Maharani gi waduda Lukhrabidu na amuk haire. Leimasija kanabu harugadabano. Ima isagidi marimata kanasu leitre. Aikhoini na adum yaranida. Leimasija hoina sina pharani haibado nanaigidi adum yajare. Wafamdugi marak thatlaga Lukhrabi masana amuk haire. Ima aikhoigi ine ahum leiribado karigi kaubano. Lukhrabi masadu Maharanida amuk onsilli aduga amuk makhatar Ima ibema aihaki ine ahum khak leijai. Aigidamak mateng yamna pangbiba aina yamna nuksijaba makhoi ahum khak kaujage. Wafamduda Maharaninasu harau yare. Asumna nongmanini haukhre. Rajkumar amadi Lukhrabi masanupigi luhongba numitni. Leibak praja pumnamak Rajkumargi luhongbadu saruk yarammi. Harau tayambana leibak pumbadu pumnang hek nilammi. Konungdusu acha athak marang kaina sillanglammi. Matau asumna luhongbadu pangthuknabagidamak sillangba loinamak loire. Miyam tilliba mafamduda ahal ahumdusu changlaklammi. Makhoi ahum hek changlakpa uba matamda tilamba miyamdu makhoi ahumda loinamak yengnai. Adubu Lukhrabi masanupidudi ahal ahumdubu hek changlakpa uba matamda yamna harauna chansilaklammi. Aduga ahal ahumdubu nungsina konjai aduga makhoibu okpirammi. Ahal ahumdubu ningthau Maharani amadi Rajkumar singna leiriba mafam adomda pusilaklammi. Aduga makhoigi masak taklammi. Tilliba miyam adudasu magi naknaba mari matani mahaki maneni haina sak taklammi. Ahal ahum aduna khalluba pumnamak tayonana ningthau Maharani amadi Rajkumarna makhoibu taramna oktuna nungsina loinabirammi. Loinana ahal ahumdugi fajaraba phampham asa athak suuna haplaba sillanglaga tharammi. Matungda Rajkumarna ahal ahumdu makhoigi phampham semlibaduda puraklaga phamhalli. Aduga haire ine ahumak luhongbase mapung phana saruk yabiyuko. Hanubi amana haire aidi nakhoigi luhongbada jagoi sage khanbani. Adubu ngamlaroi. Rajkumarduna nungaitana karigino haina hangi. Hanubiduna amuk makha tarai. To aigi khongse matam koina sangna langnaibagi thabakse torukpadagi tairengdu semnaba ungnaba hotnabada khong anise loinamak nare satpa phawba ningthena ngamdre. Hanubi amana amuk hare Rajkumar aisu nakhoigi luhongbasida isai sakke khalambani. Adubu aigi chinse
wa ngangbagi kathokpa phauba ngamdre matam kuina lang nairakpagi langsing sembada chin yana chiktuna sembadagi haujikti chinse lengba phauba ngamdre hanubi amana amok makha tana hare e Rajkumar aisu nakhoinigi luhongba numitse ahing supasima tumdaba makai konumgi lekolda phamlaga thawan michak thasing yenge khanjabani adubu ngamlaro matam kuina sangna langnarakpagi mitse haujikti mapangal sole mi phauba masak khangba ngamsilaktre wafam singdu taruba matamda Rajkumar du yamna nungairamde yamna thunamak Lukhrabi machanupi dugi manakta chansilaklammi aduga hairammi nahak asidagidi langnaibagi thabakse toklo amuk hanna tawranu aina nangonda haijari ai khangi nangna sinphamse yamna pamjai adubu nangi ine ahumsina matam sangna langkuina narekpadagi makhong nariba wa ngangbada machin nariba mamit nariba se nangondadi thokhandingde aina hariba se nang amukta yabiyu nang hatongningba apamba khudingmak loinamak tawba yani langnaiba asitangdi nahak toklo wafamdu tabada Lukhrabi masadu yamna harauna makalamna noklaga amuk hairaklammi aisu langnaibase pamjade aina pamjabadi layekpane Rajkumar na amuk haire nangi apamba khudingmak naning thungangani aduga ine ahumsisu loinamak sole ahal oire aduna ima amadi makhoi ahummak punna konungsida matam pumbagi oina thamlasi makhoi mayamgi sebase aikhoini na ningthina tawrasi Lukhrabi machanupidusu Rajkumar dugi pukchal sauba minungsi leiba mataududa yamna haraujaramme matau asumna Lukhrabi masadu makha tana layekpagi sinphamda chatlammi aduga konungduda mayam punna harau tayamna laikhirammi